Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb rov qab los tham txog xov xwm ntawm tij laug Meej Vaj. Hnub no kuv zoo siab uas kuv rov qab los tau ntsib nej sawv daws. Kuv thov hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws paub hais tias, hais txog ntawm tij laug Meej Vaj lub txim, nom tswv twb txiav tag lawm, tab sis tij laug Meej Vaj nws yuav dim lub txim tuag, tab sis nws yuav raug nyob nkuaj mus tag ib chim. Vim hais tias lawv tsev neeg kuj nqa tau nyiaj coj mus xiab lossis coj mus daws tau tij laug Meej Vaj lub txim tuag lawm. Zoo yam li uas ev lub nra hnyav es muab tso es yuav ev lub nra xib. Kuv npaj nrog tij laug Meej Vaj tsev neeg zoo siab kawg uas tij laug Meej Vaj tau dim lub txim tuag lawm. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, tsis hais cov nyob hauv rau hauv lub teb chaws Nplog no lossis cov nyob rau sab tim ub, tseem muaj pluaj siab zoo xa nyiaj tuaj rau peb pab mus daws peb tus tij laug Meej no lub txim. Thov ua tsaug rau peb ib tsoom kwv tij sawv daws kom sawv daws muaj kev noj qab nyob zoo. Ua ntej no kuv yuav thov ceeb toom rau peb cov kwv tij lossis cov kwv lossis txhua tus sawv daws, txawm hais tias peb ua neej nyob es peb tsis muaj nyiaj muaj txiag tsis nplua nuj los tsis txhob mus ua tej yam luam txhaum cai li no ntxiv lawm. Vim hais tias peb yog Hmoob, peb yog ib tug pej xeem Hmoob xwb, tsis muaj leej twg yuav hlub tshua rau peb. Yog li ntawd peb ua lub neej peb yuav tsum sib sib hlub. Txawm hais tias peb ua neej nyob es ib hnub haus peb diav dej noj mov ntsuag zaub tsuag xwb los peb yuav tsum rau siab npaj lub neej tom ntej, tsis txhob mus ua tej yam luam txhaum cai li no ntxiv lawm nawb mog ib tsoom kwv tij Hmoob txhua tus.